Kasih dulu kata-kata. Huma main-main. Katromu mahal. Mana main, murah lah. Murahan. Yang jauh jadi sana mana Wih, streknya. mantap. Nih guys. Beranak kayaknya dia nih. Wih, ini spot yang dekat rumah guys, nggak jauh-jauh ini. Spot dekat rumah. Oke, Yogi, apa kabarmu? Kok nggak ada postinganmu? Di sini guys, lokasinya guys ya. Ini lokasi dekat rumah guys, nggak jauh dari rumah, nggak jauh, sekitar setengah jam. Selama ini andalan kita di Langgam, di Sorek, ya kan yang? Di Sorek. Mana lagi? Di Kemang. Ternyata dekat rumah pun ada spot cantik macam ini.